Tơlơi klă mơ̆ng ơi Yôhan čih. Črăn 17, mơ̆ng glông 11b truh pơ glông 18. Kâo ƀu dŏ tah ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ gơñu dŏ ƀơi lŏn tơnah. Hăng Kâo, Kâo nao mơ̆ng Ih. Ơ Ama mơyang, wai lăng bĕ gơñu amăng anăn Ih brơi laih kơ Kâo, kiăng kơ gơñu jing kar hăng sa hăng ƀing Ta. Lơ̆m Kâo dŏ tŏm gơñu, Kâo wai lăng laih gơñu amăng anăn Ih brơi laih kơ Kâo. Kâo wai lăng laih gơñu, hăng ƀu hmâo hlơi ôh amăng ƀing gơñu ngă hĭ, kơnơ̆ng kơ sa čô ană răm, đah mơ̆ pơgiŏng hră hiăp Adai. Samơ̆ ră anai Kâo nao pơ Ih, hăng Kâo laĭ anŭn ƀơi lŏn tơnah, kiăng kơ tơlơi mơak Kâo jing giŏng amăng gơñu. Kâo brơi laih hiăp Ih kơ gơñu, yua kơ anŭn ƀơi lŏn tơnah reh laih kơ gơñu, yua kơ gơñu ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng lŏn tơnah ôh, kar hăng Kâo ƀu djơ̆ mơ̆n mơ̆ng lŏn tơnah lơi. Kâo ƀu rơkâo ôh Ih mă hĭ gơñu mơ̆ng lŏn tơnah, samơ̆ rơkâo Ih pơgang gơñu mơ̆ng pô sat. Gơñu ƀu djơ̆ mơ̆ng lŏn tơnah ôh, kar hăng Kâo ƀu djơ̆ mơ̆n ƀơi lŏn tơnah lơi. Rơkâo Ih pơmơyang gơñu amăng tơlơi sĭt, hăng Ih jing tơlơi sĭt. Kar hăng Ih pơđar laih Kâo amăng lŏn tơnah, Kâo pơđar gơñu ƀơi lŏn tơnah mơ̆n. Hăng yua kơ gơñu, Kâo pơmơyang Kâo pô, kiăng kơ gơñu jing yang amăng tơlơi sĭt. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ ƀing amai ayŏng, ră anai ta hmư̆ laih sa črăn hră hiăp ơi Yôhan čih. Ñu laĭ pơrơđah brơi kơ ƀing ta, ta ƀu dŏ ôh ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ ñu dŏ ƀơi lŏn tơnah. Sĭt nik yơh ƀing amai ayŏng ta, ta dŏ jăm jai ƀơi lŏn tơnah anai. Yua kơ lŏn tơnah anai lu tơlơi răm rai. Tơdah ta ƀu huĭ ôh, ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Ñu pơĭt ta ƀơi lŏn tơnah anai ta ƀu bruă ôh. Yua ta hơdip hiam, hơdip klă, hơdip hăng tơlơi sĭt, tơlơi hơdip mă Adai pơtao brơi kơ ta. Yua anŭn ta ƀu pơ̆ng lơ̆ ôh. Tơlơi hơdip ta pô, ta răng mă bĕ ƀing ta. Yua kơ ta kiăng kơ bưp Khua Yang Adai, Ñu pơĭt laih Ană Ñu dŏ tŏm ƀing ta. Ñu ƀu brơi kơ ta ngă hĭ ôh, tŭm tơlơi Ñu pơtă brơi kơ ta. Yua anŭn yơh mă Adai anŭn mơ̆n Ñu kiăng brơi ƀing ta, Ñu ƀu brơi ôh ta răm rai ƀơi lŏn tơnah anai. Sĭt ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai ta kiăng ta ngă gơ̆ng hiam, hơdip hiam, hơdip tơlơi sĭt, hăng tơlơi hiam klă brơi ƀing amai ayŏng ta ƀuh sŭ tui čơkru ta hơdip anŭn. Sĭt yơh ƀing tui ĕp, tui sem, kiăng kơ mŭt hrŏm tŏm ta. Anŭn bơni kơ Khua Yang, bơni kơ abih bang ƀing amai ayŏng ta. Amăng tơlơi hơdip ta pô ta răng bĕ, yua kơ amăng tơlơi hơdip ta anai, hmâo lu tơlơi sĭt hăng tơlơi hơdip. Kar hăng ƀing pơđar laih Kâo ƀơi lŏn tơnah, Kâo pơđar gơñu ƀơi lŏn tơnah mơ̆n. Yua anŭn Kâo pơmơyang jing mơ̆ng tơlơi sĭt hiam klă. Ơ ƀing amai ayŏng, sĭt yơh ta tơlơi hiam klă anai. Ta hơdip yơh mă mơ̆ng anai truh pơ anăp. Yua kơ ta ƀuh ôh Yêsu Khua. Ñu dŏ tar ƀar lŏn tơnah, kiăng Ñu dŏ mă pran jua ta. Gơ̆t ta kiăng brơi kơ Ñu. Tơlơi hơdip ta anŭn yơh, tơlơi hiam. Ta hơdip hiam. Ta hơdip kiăng kơ dŏ yôm phăn, hiam ngă mă brơi kơ Ñu. Ta tui Yôsep Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh, tŭm tơlơi ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai sĭt yơh. Ñu ƀuh yơh Khua Adai rai tŭ jur, ta ñu čơnă mă yơh, tơlơi hơdip ta. Čơnă mă yơh, tơlơi hơdip ta pô, ta pơyơr kơ mă Adai. Pơyơr kơ amĭ Maria, pơyơr kơ abih bang ta, kiăng ƀuh sŭ yơh tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh, ñu Khua Yang Adai.